Croeso cynnas iawn i chi gyd yma i Neuadd Reichel ar yn taith, y cam nesaf ar yn taith o le i le, ond diolch fawr iawn am gael dod yma. Ac fama fyddwn ni am y mis nesaf yn cyfarfod ar fora dydd Sul. Diolch i staff y Brifysgol sydd wedi gosod pethau i fyny ni, ac i bawb sydd wedi bod yn rhan o'r trefniadau. Wan i fynd trwy'r cyhoeddiadau, na i ddim. Cyn hynna, y peth amlwg dwi angen esbonio wrthoch chi. Os ydych chi angen mynd i'r toilet, allan trwy drws, syth lawr y cyntedd a mae'r toiledau i gyd ar y chwith. Blant, pan fyddwch chi'n mynd trwodd i'r ysgol Sul, cewch heibio yr drws ffrynt, a wedyn mae o'r stafell gyfarfod ar y dde i chi. A wedyn, peidiwch yn mynd ar goll. Mae yna gynteddau hir yna, peidiwch yn mynd yn rhy bell, jyst rhag ofn fyddwch chi'n gwybod lle fyddwch chi. Reit, cyhoeddiadau. Heno yma, fyddwn ni'n cario ymlaen hefo'n astudiaeth yn mynd trwy diarhebion. Y thema heno ydy gwaith a diogi. Ac byddwn ni'n edrych ar wahanol rannau o'r diarhebion yn meddwl be ydy gwaith, be ydy gweithio yn feiblaidd, be ydy'n agwedd ni i fod ato ni, a be ydy'r peryglon sydd yn dod efo gweithio neu peidio gweithio. Fyddwn ni'n mynd o gwmpas diarhebion i gyd, os ydych chi'n darllen penod 23 a 24 fel rhyw baratoad bach, fyddwn ni'n treulio dipyn o amser yn fanno, ond am 6:00 yn y siop mae hynny. Nos Ferchar mi fyddwn ni'n cynnal cyfarfod gweddi yn hi Dafydd a Delyth Murphy. Dim clybiau nos Wener, ond di Gwener, di Sadwrn a di Sul, mae Eglwys Efengylaeth Ebenezer yn cynnal ei hymgyrch. Mae yna daflenni bach wrth y drws, os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth. Mae Lindsay Brown ynghyd a siaradwyr eraill yn mynd i fod yn rhan o'r ymgyrch honno. Felly os ydych chi eisiau gwybod mwy, taflenni dwyieithog i chi ar y bwrdd ar y tu allan. Ac yna i ni, fyddwn ni nôl yma dydd Sul nesaf, oedfa Gymyn, am 9:10, ysgol Sul uwchradd cynt, ac ysgol Sul cynradd yn ystod y Gwasanaeth, ac eto yn astudiaeth diarhebion ni am 6 yn y siop. Diolch fawr iawn i bawb oedd yn rhan o'r bedydd dydd Sul dwytha, oedd o'n wasanaeth hyfryd iawn ac gweddio, bod pawb wedi cael bendith ohono fo. Dwi'n mynd i droi yn sylw ni at Salm 147 i ddechrau y bore yma. A mae'r salm yma yn annog ni i foli'r arglwydd, oherwydd bod o'n gywir i ni wneud hynny, ac oherwydd pwy ydy'r arglwydd da ni'n dod ato fo, yn wir yn cael y fraint i droi ato fo fel yn tad ni trwy ffydd yn Iesu Grist. Salm 147, nawn ni ddarllen yr adnodau yma hefo'n gilydd. Molwch yr arglwydd, da yw canu mawl i'n Duw ni, oherwydd hyfryd a gweddus yw mawl. Y mae'r arglwydd yn adeiladu Jerusalem. Y mae'n casglu rhai gwasgaredig Israel. Y mae'n iachau'r rhai drylliedig o galon, ac yn rhwymo ei doluriau. Y mae'n pennu nifer y ser, ac yn rhoi enwau arnynt i gyd. Mawr yw ein harglwydd ni, a chryf o nerth. Y mae ei ddoethineb yn ddifesur. Wrth i ni feddwl pam ydyn ni'n addoli Duw, da ni yn cael yn atgoffa drosodd a throsodd yn y Beibl. Pwy ydy'r arglwydd a be mae o wedi wneud? A dim ond yn yr adnodau yma, da ni'n cael yr esiampla hyfryd o'r ffaith bod o mor fawr bod o wedi pennu nifer y ser, a mae yna gwyddonwyr yn deud bod yna biliynau a biliynau o rheini ac yn rhoi enw arnyn nhw. Ond i fod o'n ddiw mor rhyfeddol yn ei allu ac yn ei ddoethineb, mae o hefyd yn ymwneud â'n bywydau ni pan ydyn ni yn ddrylliedig, pan ydyn ni yn cael amser anodd. Mae'n iachau rhai drylliedig o galon ac yn rhwymo ei doluriau. A mor hyfryd i ni ydy cael addoli y Duw yma, da ni wedi weld yn ei fawredd ac yn ei dosturi tuag ata ni mherson Iesu Grist ei hun. Na ni weddio, ac yna mi ganwn ni fawl i'r arglwydd efo'n gilydd. Dwch ni weddio i ddechrau. O arglwydd ein Duw, da ni yn dyfoli di y bore yma, am dy fod ti yn Dduw syfrdanol,
yn dyfawredd, yn dyddoethineb, yn hyfrydwch gallu deud dy fod ti'n llawn gras a chariad hefyd. Da ni diolch i ti, dad, mab ac ysbryd glân, yng nghanol dryswch yn bywyda ni, yng nghanol y pethau dychrynllyd sydd yn gallu digwydd yn y byd, neu yn bywyda ni, bod ni'n gallu troi ata ti a dyfolu di a deud mae hynny'n weddus, mae hynny'n hyfryd. Helpa ni trwy dysbryd i roi yn calonna i ti mewn moliant y bore yma. Helpa ni ysbryd glân i weld pwy ydy'r arglwydd Iesu ac i ymateb yn briodol i pwy wyt ti, fab Duw, ar hyn wyt ti di wneud. Yn marw ar y groes, yn codi'n fyw o'r bedd i roi gobaith cadarn i bawb sydd yn ymddiried yna ti. Maddau ni felly bob pechod a bai. Arwain ni yma fel ag ydyn ni'n gofyn lle bynnag ydyn ni yn cyfarfod. Da ni am i ti lenwi'r lle a dy bresenoldeb ac i ni ymateb i ti mewn mawl, mewn ufuddod, mewn ffydd. Gnad y waith felly, os gweli di fod yn dda, wrth i ni gyflwyno'r amser yma i gyd i ti, yn enw ac yn heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mi ganwn ni felly, sanctaidd, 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 Dduw holl a lluog, gyda gwawr y bore dy'r chafwn fawl i ti. Sanctaidd, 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 cadarn a thrigarog, trindod, fendigaid i'w ein harglwydd ni. Os efo chi ar eich traed, da ni'n mynd i ganu eto. Ar ôl canu, pwy ydi Duw yr un sanctaidd, sanctaidd, cadarn a thrigarog yn drindod fendigaid? Fendigaid, da ni rwan am ganu yn ymateb ni hynny, bod ni yn dymuno plygu lawr mewn addoliad ger bron y brenin mawr.
ger dyfro, legon lawr, gwyneb geisio nawr, rown offlaen, brenin mawr, ger dyfro, legon lawr, be gyffes honi, ar glwyddiaeth fi, yn dolein i disglair ni, legon yma nawr, ger dyfro. Ni weddio fo'n gilydd. Arglwydd, da ni yn cyffesu mae ti ydy'n harglwydd ni. Yr arglwydd Iesu ydy'n gwaredwr ni, yn achubwr ni, sydd wedi dod o'r nef mwyn talu'r pris yn llawn, mwyn cerdded y ffordd honno nad os na neb ohono ni wedi llwyddo i wneud hynny. Da ni'n dymuno diolch i ti, da ni'n dymuno arglwydd dy drysori di, ac fel da ni newydd gannu, da ni yn ceisio dy wyneb di, dy fendith di, arglwydd da ni am i ysbryd di yn siapio ni, i enyn ymateb o lawenydd, o gariad, o fod yn ddisgwylgar arglwydd dy fod ti am fod ar waith yn bywyda ni, ond trwy'n bywyda ni hefyd yn byd ni. Achos da ni'n yn ymwybodol bod ni fel plant i ti, fel Cristnogion, yn rhan o dy gorff rhyngwladol byd-eang di. A da ni diolch amdano fo, ac arglwydd lle bynnag mae dy bobl di'n cyfarfod heddiw, ar draws y byd. Da ni'n gofyn y byddan nhw hefyd yn profi dy fendith di, dy agosrwydd di. Gwres, dy gwmni, a pa mor felus ydy cael deud amdana ti, arglwydd Iesu, fy arglwydd am Duw. Da ni'n dod ato ti fel ac yr yda ni felly, yn cyfesu, arglwydd yn gwendid, bod yn meddyliau ni'n gallu bod ar chwal, ond yn gofyn ar ei ti gyfarfod a ni mewn ffordd arbennig. Mwyn i ni gael ein hadeiladu, mwyn i ti gael y clod, y mawl yr wyt ti'n ei heiddi. Mwyn Iesu Grist. Amen. Da ni am droi at yn darlleniad ni y bore yma, o'r Efengil yn ôl Ioan, penod 4, a mae Nerys am ddod ymlaen i ddarllen i ni. Diolch. Roedd nifer o Samariad y pentref wedi credu yn Iesu am fod y wraig wedi dweud, roedd yn gwybod popeth amdano. Felly pan ddeithon nhw ato, dyma nhw'n deianog i aros gyda nhw am 2 diwrnod. Daeth llawer iawn mwy o bobl i'n credu ynddo ar ôl clywed beth oedd ganddo i'w ddweud. A dyma nhw'n dweud wrth y wraig, dyn ni ddim yn credu o achos beth wedes ti bellach. Dyn ni wedi ei glywed i'n hunain ac yn reit siŵr mae'r dyn yma ydy achubwyr byd. Ar ôl aros yno am 2 diwrnod, dyma Iesu yn mynd yn ei flaen i Galilea. Roedd Iesu wedi bod yn dweud bod dim parch at broffwyd yn yr ardal lle gafodd ei fagu, ond pan gyrhaeddodd Galilea, cafodd
Croeso brwd gan y bobl oedd wedi bod yn Jerusalem dros wyl y Pasg a gweld y cwbl roedd wedi wneud yno. Aeth yn ôl i bentref Cana, lle roedd wedi troi'r dŵr yn wyn. Clywodd un o'r swyddogion llywodraeth Herod yn Capernaum bod Iesu wedi dod yn ôl i Judea i Galilea. Roedd mab y dyn mor sal roedd ar fin marw, felly aeth i Cana i chwilio am Iesu ac ymbil arno i fynd i lawr i achau ei fab. Dywedodd Iesu, heb gael gweld arwyddion a gwirthiau rhyfeddol, mewn chi pobl byth credu. Ond syr, fyddai'r swyddog wrtho, tyr gyda ni cyn i'n plentyn bach i farw. Dos di, fyddai Iesu wrtho, mae dy fab yn mynd i fyw. Dyma'r dyn yn credu beth dywedodd Iesu a mynd. Tra oedd ar ei ffordd adra, daeth ei wison i'w cyfarfod gyda'r newyddion fod bachgen yn mynd i fyw. Gofynodd iddyn nhw, pryd yn union wnaeth o ddechrau gwella, a dyna nhw'n ateb, diflannodd y gwres tua 1:00 pan ddoe. Sylweddolodd y tad, mae dyna'n union pryd dywedodd Iesu wrtho, mae dy fab yn mynd i fyw. Felly daeth y dyn a phawb yn ei ddydd i gredu yn Iesu. Hon oedd yr ail wyrth wnaeth Iesu yn Galilea fel arwydd o pwy oedd. Gwnaeth y wyrth am o'n dod yn ôl o Judea i Galilea. Sorry. Diolch yn fawr iawn, Nerys. Blant, chi'n gorfod dod ymlaen i'r blaen. Ond os gai eich help chi, os gwelwch yn dda, da ni yn mynd i fod yn defnyddio hwn bore yma. Iawn? A fy nghwestiwn i ydy, pa mor bell i ffwrdd oddi wrtha i ydy Steff? Dewch i ni gael rwy'n i ddyfalu. Pa mor bell i ffwrdd ydy Steff oddi wrtha fi? Anna? 1.5 metr. Os na rwy'n eisiau gwella ar hynna? Mwy na lai? Mae mwy na lai yn game arall. Lleo? 2 fetr? Rwy'n eisiau mynd y fwy na 2 fetr? Cynan? 2.5 metr. Iawn. Rwy'n eisiau mynd y fwy na 2.5? Neu da chi'n barod i fi fesur? Iawn. Chi'n barod? $2.2 metr. Ardderchog, da iawn. Pa wahaniaeth mae y pellter rhwngtha i a Steff yn ei wneud? Da chi'n meddwl? Ydy o'n bwysig bod Steff 2.2 metr i ffwrdd oddi wrthau? Wan, tas ni'n cyfarfod yng nghyfnod Covid, mi fysa pellter yn bwysig. Steff, ti'n gallu clywed fi? Felly mae Steff yn gallu'n clywed i y pellter, ond be di Steff yn methu wneud? Achos bod o 2.2 metr i ffwrdd. Daniel? Cyffwrdd, ia. Felly, dwi'n methu ysgwyd llaw Steff o fanna. Tas o Steff am ryw reswm yn dymuno flicio'n nghlystia fi. Fysa fo methu. Felly mae'r pellter yn gwneud gwahaniaeth, dydy. Iawn. Felly mae hwnna'n un elfen. Be am i ni feddwl am lle da ni'n cyfarfod bore yma ta? Iawn? Da ni'n cyfarfod yn fama neuadd reichel am tro cynta. Wan, pythefnos yn ôl, oeddan ni'n cyfarfod yn... Rwy'n cofio? Lle oeddan ni pythefnos yn ôl? Da iawn. Os na wahaniaeth pellter rhwng fama, neuadd reichel a Rhiwlas? Oes. Dewch i ni feddwl y gwahaniaeth. Dwi'n meddwl bod yn gwneud gwahaniaeth i fi, a dwi'n meddwl bod yn gwneud gwahaniaeth i Anna. Iawn? Achos pan oeddan ni'n Rhiwlas, dwi'n meddwl oedd Anna siŵr o fod yn gallu cerdded i'r gwasanaeth. Yn dod eich? Faint oedd yn gymryd i chdi, ti'n meddwl? 1 munud? Ac i fi, dwi wedi gallu cerdded i neuadd reichel bore yma mewn llai na 10 munud. Wel, mae Google yn deud wrthyn ni, taswn ni eisiau cerdded
i Rhiwlas, o fama, mi fysa fo'n cymryd yn ôl Google, wel, bron i 2 awr i fi. Felly mae hwnna'n wahaniaeth mawr, dydy? 10 munud neu 2 awr, neu hyd yn oed i Steff a Debs o'r teulu gerdded o'r Rhiwlas. Fysa nhw wedi gorau codi chydig bach yn gynt, dwi'n meddwl. Felly mae'r pellter yn gwneud gwahaniaeth. Pellter mawr a pellter bach. Da chi'n meddwl bod pellter yn gwneud gwahaniaeth i Iesu Grist? Na? Ddim o gwbl? Fysa Iesu Grist yn gallu mynd o neuadd reichel i Rhiwlas mewn llai na 2 awr? Mae'n wahaniaeth barn. Na. Faint fysa fo'n gymryd i Iesu gerdded? Yr un faint yn ni. Pam? Oherwydd bod o'n ddyn. Ond eto, yn yr hanes da ni newydd i glywed o Ioan penod 4, mae Iesu yn iachau hogyn oedd yn sâl ofnadwy bod o heb weld o, bod o ddim yn agos ato fo, bod o mewn lle ar wahân. Lle mae o dwch? Mae y tad wedi mynd at Iesu yn deud mae fy mab i'n ofnadwy o wael, mae o'n sâl, neu di ddod i wella fo, a di Iesu ddim wedi gorfod mynd, bod yna bellter mawr, mae Iesu wedi gallu iachau y plentyn yma oedd mor sâl oedd o bron am arw, a nathoch chi sylwi be nath Iesu orfod wneud mwyn iachau fo. Lio? Ti'n gwybod? Wel, mi nath y dyn gredu, ond oedd Iesu, cwbl nath o ddeud mae o wedi cael ei achau. Just deud nath Iesu, gei di fynd yn ôl adra wan, mae dy fab di yn well. A nath na bobl ddod o'r cartra lle oedd yr hogyn oedd yn wael, a deud wrth y tad ar ei ffordd yn ôl, mae well wan, mae di digwydd yn barod. Ac wrth gael sgwrs, nath y tad sylweddoli, yr union amser pan nath Iesu ddeud, gei di fynd adra wan, mae o'n well. Gnath o wella fo. Felly, da chi yn gywir, dydy'r pellter ddim yn gwneud gwahaniaeth ag y mae o i ni i'r arglwydd Iesu, achos pwy ydy Iesu. Mae Iesu wedi dod i'r byd yn ddyn fel ni, felly oedd o'n cerdded fel ni, ond mi oedd gynno fo hefyd allu rhyfeddol i achau, hyd yn oed pan oedd o ddim yn agos at y mab yma. A da ni'n mynd i fod yn meddwl mwy am hynny yn ystod y gwasanaeth bore yma. Pwy ydy Iesu a be mae Iesu yn ei wneud? A mae hon yn un adnod bach i ni feddwl amdano fo. Mae'n adnod sydd yn deud am fab Duw. Cafodd popeth ei greu ganddo fe, popeth yn y nefoedd ac ar y ddeiar, popeth sydd i weld a phopeth sy'n anweledig, y grymoedd a'r pwerau sy'n llywodraethu a rheoli, cafodd popeth ei greu ganddo fe i wanrhydeddu e. Felly mae pwy ydy Iesu fel mab Duw yn gwneud gwahaniaeth am byth i bawb sy'n trystio yno fo. Ac yn yr adnodau glwson ni, mi ddudodd rhai pobl Iesu ydy achubwr y byd, a mae hynny'n wir. Fod i achubwr y byd, pobl ar bob cyfandir sy'n trystio yno fo, ond hefyd Iesu ydy'n achubwr ni a'n bywyda ni, a'r pethau anodd da ni'n ei wynebu. Mae Iesu ddigon mawr ac ddigon agos i ni i'n hachub ni, a dyna pam nath o farw ar y groes. Felly, da ni'n mynd i fod yn meddwl mwy am ryfeddod pwy di Iesu Grist a be mae o wedi wneud hefo'n gilydd bore yma. Diolch i chi. Na i weddio, nawn ni ganu emyn a wedyn gewch chi fynd trwodd efo Steff i'r ysgol sydd. Ia, dewch ni weddio i ddechrau. O Dduw mawr a rhyfeddol, da ni yn dod ata ti yn cydnabod bod weithiau'n meddyliau ni'n rhy fach i ddeall mawredd pwy ydy Iesu Grist. Y ffaith bod o wedi dod yn ddyn ac wedi marw go iawn ar y groes, ond hefyd i fod o wedi codi'n fyw o'r bedd. Na fod i'r un sydd wedi creu y cyfan, a bod o yn bodoli ers erioed hefo'r tad a'r ysbryd glân. Helpa ni trwy ysbryd i weld yn gliriach pwy ydy Iesu, mwyn i ni allu trystio yno ti, mwyn i ni allu profi yr heddwch, y cariad, y llawenydd sydd yn dod wrth ymddiried yno ti. Gwaredwr y byd a'n gwaredwr ni sydd wedi ymddiried yno ti.
Diolch i ti am dy ras a dy gariad. Arwain ni trwy y dydd heddiw, achos bod ni'n gofyn hyn yn enw Iesu. Amen. A da ni'n mynd i ganu felly bod Iesu, oherwydd i waith yn un sydd yn heiddi i foli fel yr un sydd ar yr orsedd. Fe welwn orsedd fri uwch pob un gorsedd sy, lle daw un dydd y ffyddlon rai o bob un gwlad. Dyna di addewid mawr y Beibl. Y bydd pawb sy'n trystio Iesu o bob gwlad yn dod ac yn plygu mewn mawl ger bron y mab. Ger bron y mab cawn ddod, heb fai trwy waed yr oen, trwy ffydd dawr gras a ddawodd ef i ni'n iachad, clywch leisiau'r nef ar gan, ei hanthem seinian lan, drwy'r llysoedd fri a'r nefol dôn, ei moliant sgwyd. Dwch ni godi i ganu fo'n gilydd. Dewch i ni weddio fo'n gilydd. Dad Nefol, da ni yn rhyfeddu at y gwirioneddau yr ydym ni wedi clywed, y gwirioneddau yr ydym ni'n canu mawl o'i herwydd nhw. Mi wyt ti yn heiddi, yn moliant ni, ac arglwydd mae'r addoliad yna yn gymorth i ni yng nghanol yn bywyda, sy'n gallu bod mor fyny a lawr. Y ffordd da ni'n teimlo, y ffordd da ni'n gweld pethau, y ffordd da ni'n profi bywyd mewn byd syrthiedig. A ni'n cydnabod yn bod ni'n bobl doredig bechadurus. Dyna pam arglwydd da ni isio ymhyfrydu yng nghroes ein harglwydd Iesu. Dyna pam ydym ni isio cael yn bwydo ar yr olwg newydd yna ar pwy ydy dy fab di i ni. Yr un yn wir, y gallwn ni ymddiried yn hunin yn llwyr iddo fo fel ag yr ydym ni. Heb orfod
cuddio neu celu yr hyn yr ydyn ni'n ei feddwl, neu ni ddeud, neu ni'n neud. Da ni'n diolch trwy dy ras di bod ni'n gallu dod fel ag yr ydyn ni yn cyffesu arglwydd dwi yn bechadur. Arglwydd mi ydw i angen dy faddeuant di, mi ydw i angen dy ras di mwyn i mi gael y cymod yna hefo Duw sydd i'n chreu. Y Duw yna sydd wedi'n haru ac wedi darparu y cyfan ar fy nghyfer i. A da ni yn gofyn arglwydd y byddi di'n maddau ni am styfnigrwydd ein calonna ni. Am y ffaith yn bod ni mor aml yn gallu clywed am pwy wyt ti, hyd yn oed meddwl am be wyt ti, a bod y meddyliau hynny wedi gwibio heibio. A bod ni'n hytrach yn llenwi, yn meddwl bod yn calonna ni'n cael ei symud gan bethau digon di ddim mewn cymhariaeth a pwy wyt ti. Ac arglwydd maddau ni bod ni yn cael yn bodloni ar bethau yr o ti wedi rhoi i ni, nid mwyn i ni roed yn serch yn llwyr arnyn nhw, ond fel pethau sydd i fod i'n annog ni ddiolch i ti am fod yn roddwr hael. Arglwydd, da ni yn gofyn y byddi di trwy dysbryd yn delio a'n calonna ni y bore yma. Achos mi o ti'n gwybod i'r dim sydd ma hi anna ni. Y brwydra da ni di wynebu wsos dwytha, y tristwch neu'r blinder corfforol yr ydyn ni'n ei wynebu. Ella, arglwydd, yn bod ni wrth edrych ar y newyddion wedi cael yn ysgwyd, yn gweld yr ymosodiadau, y brolio mewn nerth milwrol, ac arglwydd yn bod ni yn pryderu be fydd yn dod. Yn Iran, be fydd yn dod yn Israel, a'r holl wledydd hynny, arglwydd be fydd yn digwydd i'n byd ni. Yn hyn i gyd, da ni yn gweddio arglwydd trigar ha. Arglwydd nid i ymyrryd. Nid i ddelio a'n ofna a'n calonna ni, ond nid i hefyd ddod â diwadd i'r lladd, i'r camdrin, i'r casineb sydd yn sail i'r ryfel. Arglwydd, da ni'n gwybod mai dim ond yng Nghrist mae yna wir heddwch yn mynd i ddod, a da ni'n gofyn y bydd mwy a mwy o bobl yn dod i brofi hynny, ac y byddan nhw'n ymdrechu nid i gymryd yr opsiwn hawdd, sef dial ac ymosod a bygwth, ond arglwydd y bydd yna galonna'n cael ei newid wrth i ti trwy dysbryd ddangos pa mor werthfawr a pa mor angenrheidiol ydy o i dy bobl di garu gelynion. Brwydro mwyn cael cymod, mwyn cael cydweithredu yn hytrach na dinistrio a dwyn a manteisio ar eraill yn ei gwendid. Da ni'n gwybod na dyna sydd yn reddfol i ni, ond arglwydd dyna pam da ni'n gofyn y byddi di'n yn adnewyddu ni yn ein natur newydd yng Nghrist. I roi i farwolaeth y cnawd a'r tueddiadau hynny, i frwydro yn erbyn temtasiynau. Hyd yn oed y demtasiwn honno i fod yn hunan gyfiawn ac i bwyntio bys at eraill lle da ni yn aml ddim yn gweld yn gwendida a'n pechoda'n hunain. Arglwydd, da ni'n gweddio y byddi di yn bendithio. Trwy dair, ledled Cymru a'r byd. Da ni'n gweddio eneiniad ar y ddau ddafydd sydd i ffwrdd yn pregethu bore yma. Ar yn cyfarfod ni fel ac da ni'n gweddio am eraill. Y byddi di yn argyhoeddi, yn cysuro, yn dyfnhau ein cariad ni tuag ata ti. Dad, mab ac ysbryd glân, a bydd hwnnw'n gorlifo hefyd i fod yn gariad tuag at yn cymdogion fel wyt ti'n galw ni i fod. O arglwydd, gwna dy waith felly yn plith ni. O ysbryd sanctaidd goleia yn meddwl ein calon yn heneidia ni wrth i ni geisio yr arglwydd Iesu fel gwrthrych mawr ein serch ni. Da ni'n gofyn hyn i gyd trwy Iesu Grist yn ceidwad bendigedig. Amen. Pan o'n i yn hogyn ysgol yn Einiolen yn yr 80au a dechrau'r 90au,
O'n i'n ymwybodol bod na lot o chwiwiau, lot o fads gwahanol pan oedd hi'n dod i'r gema oedden ni'n chwarae. Mi oedden nhw'n newid o flwyddyn i flwyddyn ac o dymor i dymor. Mi oedd y rhai traddodiadol, conkers, marblis, ac yna o'n y rhai chydig bach mwy modern. Dwi'n cofio, oedd na gyfnod lle oedden ni'n fi a fy ffrindiau wrth yn bodda hefo sticars peldroedwyr. Ac oeddech chi'n cael llyfr a'r amcan oedd llenwi y llyfr hefo'r sticeri o'r gwahanol chwaraewyr. Ond mi oedd na hefyd gema, o chydig bach yn hyn, oedden nhw just yna trwy'r amser. Oedden nhw ddim yn mynd ac yn dod, oedden nhw just yn gema oedd pawb yn gyfarwydd â nhw. A na i ddangos 2 ohonyn nhw ar y sgrin i chi. Guess who? Ddim allan gêm oeddech chi'n chwarae yn yr ysgol, oedd hi'n fwy o gêm oeddech chi'n chwarae pan oeddech chi'n mynd i dau eich ffrindiau neu parties, pen blwydd ac yn y blaen. Guess who? A'r llall oedd top trumps. Mae rhaid cyfadda, dwi'n meddwl bod fi rioed wedi chwarae top trumps hefo anifeiliaid. Pan o'n i'n hogyn ysgol, oedden nhw fwy ceir, neu peirianna, neu peldroedwyr debyg. Ond fyddwch chi'n gyfarwydd ar 2 gêm yma, dwi'n siŵr. Top trumps, da chi'n cael eich cardyn, a mae gynnwch chi'r statistics, a'r holl amcan ydy cymharu hefo'r person arall. Petai chi hefo y cardyn Giant Panda, fyswn ni'n awgrymu bod chi'n deud pwysa. Achos mae'r Giant Panda yn 110 kg, a da chi'n gobeithio bod hynny yn mynd i giro y chimpanzee sgynnwch ffrind chi, a da chi'n cael eu cardyn nhw. Felly mae ei gyd yn ymwneud â be sgynnoch chi, be mae chanifal chi yn gallu wneud o'i gymharu hefo yr anifal arall yn yr achos yma. Ac wrth gwrs, guess who, yr amcan ydy gweithio allan pwy ydy y person go iawn. A da chi'n mynd trwy broses o weithio allan, sgyn nhw spectol, sgyn nhw wallt, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ond ella bod chi'n meddwl, oce, Rhodri, be yn y byd mawr sgyn hyn i wneud hefo Ioan penod 4? Wel, dwi'n gobeithio wrth i ni fyfyrio ar yr hanes yma, a'r wyrth yma, yr arwydd yma, mae Iesu yn ei wneud yn Galilea, bod ni'n sylweddoli mae y cwestiwn mawr yn yr adran yma o Efengil Ioan, ydy bod ni'n symud o top trumps i guess who. Iawn? Dwi eisiau chi gadw hynny yn eich pen. Be da ni angen wneud, gobeithio, ydy symud o top trumps i guess who. Iawn. Cadwch hynny yn eich co, ac mi awn ni ymlaen i Ioan penod 4. Be sy'n digwydd yn Ioan penod 4 ydy da ni'n cymharu. Dyna lle mae top trumps yn dod mewn iddi. Da ni'n cymharu. Mi gychwynodd yn darlleniad ni, os nathoch chi sylwi, mi gychwynodd yn darlleniad ni yn delio ar Samariaid. Adnod 39, daeth llawer o'r Samariaid o'r dref honno i gredu'n Iesu trwy air y wraig a dystiodd, dywedodd wrthyf bopeth rwyf wedi wneud, ac mae adnod 42 yn deud bod y bobl yn Samaria, meddent wrth y wraig, nid trwy'r hyn a ddywedais ti yr ydym yn credu mwyach, oherwydd yr ydym wedi glywed drosom ein hunain, ac fe wyddom mae hwn yn wir i'w gwaredwr y byd. Iawn? Felly, da ni'n cychwyn yr hanes hefo Iesu yn Samaria, a mae'r Samariaid yn deud am Iesu, hwn ydy gwaredwr, neu yn ôl Beibl.net, hwn ydy achubwr y byd. A sylwch, dydy Iesu heb wneud gwirth yn Samaria. Iawn? Mae nhw wedi gweld rhywbeth o pwy ydy Iesu nad ydy o wedi gwneud gwirth yna. Mae'r hanes yn symud yn ei flaen, a da ni'n mynd o Samaria, a da ni'n mynd i Galilea. Wel, wrth gwrs, da chi'n gwybod y cefndir, Samariaid ac Iddewon ddim yn dod ymlaen yn dda hefo'i gilydd. Mi oedd Samariaid yn cael ei gweld fel pobl am hir, am heis, yn cael ei gweld fel ryw genedl fel mwngral, achos bod yna ryng briodi wedi digwydd. Ac felly o gan yr Iddewon ddim parch na cariad lawar at y Samariaid. Ond eto, y Samariaid ydy'r rhai sydd yn deud am Iesu, gwaredwr y byd ydy o.
Ac yn y gymhariaeth, be da ni yn ei weld ydy wrth i Iesu fynd i Galilea, i bobl ei hun, i gymdogaeth ei hun, da ni'n naturiol yn mynd i fynd, o, be mae hein yn mynd i wneud o Iesu wan? Mae'r bobl dodgy, y Samariaid wedi deud hwn ydy gwaredwr y byd, be mae bobl ei hun, be mae'r Galileaid yn mynd i wneud? A dyna lle da ni yn naturiol yn cael yn siomi ac ella yn dysgu gwers ynglyn â sut mae'r Galileaid yn ymateb. Achos dydyn nhw ddim yn deud be mae y Samariaid yn ei ddeud. A dyna'r pwynt cyntaf dwi eisiau ei wneud bore yma. Wrth i ni feddwl am y wyrth yma, yr rhybudd cyntaf ydy sut ydyn ni ddim, neu sut ydyn ni i beidio ymateb i Iesu Grist. Ac mae'r rhybudd yn dod yn yr hyn mae'r Galileaid yn ei wneud. So lwch efo fi, pan mae o'n cyrraedd Galilea, adnod 43 ymlaen. Ymhen y 2 ddiwrnod, ymadawodd Iesu a mynd oddi yno i Galilea, oherwydd Iesu ei hun a dystiodd nad oes i broffwyd anrhydedd yn ei wlad ei hun. Pan gyrhaeddodd Galilea, croesawodd y Galileaid ef, ond dwi eisiau chi feddwl am y gair croeso na. Dio ddim y croeso da ni yn ei ddisgwyl, oherwydd croesawodd y Galileaid ef, yn gwrandwch ar ddiwedd yr adnod, oherwydd yr oeddent hwythau wedi bod yn yr ŵyl ac wedi gweld y cwbl a wnaeth ef yn Jerusalem yn ystod yr ŵyl. Maen nhw yn croesawu Iesu achos be mae o'n ei wneud. Achos bod o'n gwneud gwirthia. A mae Don Carson, yr esboniwr, yn deud bod y gair croeso yn cael ei ddefnyddio gan Ioan yn eironic yn fanna. Mewn gwirionadd, dim i groesawu fo'n y ffordd gywir nathon nhw, ond rhyw fath o ddathlu, mae'r boi ma sy'n gallu gwneud gwirthia di dod. Whei! Tybad be neith o'n wneud yn yn plith ni? Chi'n gweld y gymhariaeth? Da chi'n gweld y gwahaniaeth? Samariaid, hwn ydy gwaredwr y byd, i bobl o'i hun yn ei groesawu fo just achos be mae o'n gallu wneud. Y gwirthia, yr arwyddion. A mae Iesu yn cymryd sylw o hyn. Ac yn datgan yn adnod 48, heb i chwi weld arwyddion a rhyfeddodau, ni chredwch chi byth. Mae Iesu yn gweld y Galileaid a'i hymatab nhw ac yn deud, dim fel yma da chi fod i ymatab i fi, just isio gweld be fydd y wyrth nesa ydw i'n mynd i wneud. Peidiwch a meddwl bod fi fel rhyw gonsiriwr neu rhyw slot machine, nawn ni just gofyn ac ei di just gwneud y pethau rhyfeddol yma. Dwi'n mynd i dod i'ch entertainio chi. Fi ydy mab y dyn, fi ydy'r Meseia, mae'r pethau dwi'n wneud fod i wneud i chi feddwl, pwy ydy hwn? Guess who? Pwy ydy hwn bod o'n gallu gwneud y pethau yma? Ond di hyn ddim syndod i ni, mewn gwirionadd na di os da ni wedi darllen Efengil Ioan o'i chychwyn. Achos mae prolog, pennod gynta Efengil Ioan, yn deud am y gair yma oedd hefo Duw, bod o wedi dod at i bobl ei hun, a bod i bobl o'i hun ddim wedi dderbyn o. Ond bod y bobl wnaeth i dderbyn o wedi credu yn efo. Wedi credu yn efo fel mab Duw. Felly'r pwynt cyntaf ydy i ni beidio meddwl am Iesu fel hwn ydy'r un sy'n mynd i wneud pethau gwahanol. Hwn ydy'r un sydd wedi dod i wneud gwirthia i mi. Mae o wedi dod fel mab Duw, fel Meseia, ac mae'r arwyddion yn unig yn pwyntio at pwy ydy o. A da ni'n gweld hyn, nid yn unig yn Efengil Ioan, ond da ni'n ei weld o trwy'r Efengyla. Mae'r tad oedd yn siarad efo Iesu, y tad oedd hefo mab Sal, mi oedd o yn swyddog i'r brenin.
A gan na'n Galilea maen nhw'n tybio na y brenin mewn cwestiwn oedd Herod. Herod, yr un a gafodd ran yng nghrôesoelio Iesu Grist yn nes y blaen. Oedd o ddim yn frenin go iawn, oedd o'n rhyw fath o is-lywodraethwr o dan yr ymerodraeth Rufeinig oedd o, ond oedden nhw'n ei alw fo yn frenin. Ond yn ddiddorol, ar ddiwedd Efengyl Luc, mae Iesu'n cael ei groesoelio, mae'n mynd at Peilat, a gan bod o'n dod o Galilea, mae Peilat yn dweud, waeth i ti fynd at Herod. A da ni'n clywed yn Luc 23 bod Iesu'n mynd at Herod, brenin Galilea, a dyma be mae Luc 23:8 yn dweud. Pan welodd Herod Iesu, mawr oedd ei lawenydd. Bu'n awyddus ers amser hir i weld. Waan, da chi'n meddwl, pan bo Herod isio gweld Iesu? Pan bo Herod yn hapus o gael y cyfle yma i weld Iesu? Bu'n awyddus ers amser hir i weld, gan iddo glywed amdano, ac roedd yn gobeithio ei weld yn cyflawni rhywyrth. Chi'n gweld? Mae Herod, fel pobl Galilea, yn intrigued hefo'r arglwydd Iesu achos bod o'n gallu gwneud pethau dramatig. Just yna. Maen nhw'n entertained hefo fo. Doedd Herod ddim yn llawn llawenydd o weld Iesu achos bod o'n frenin. Wrth gwrs bod o ddim fodd o brenin yn Galilea. Ond na ddim parch yna, ond na ddim chwilfrydedd go iawn isio addoli Iesu, oedd o isio defnyddio Iesu i'w bwrpasa ei hun. A da ni'n gweld hynny wrth gwrs yn be nath Herod i Iesu. Pan nath o drio i bwnio fo, come on, gnaw beth, a di Iesu ddim yn atab gair, adnod 11, gai drin yn sarhaus a wnaeth Herod hefyd, ynghyd a'i filwyr, fe'i gwatwarodd, gosododd wisg ysblennydd amdano cyn cyfeirio'r achos yn ôl at Peilat. Oed o zom ata. Os ti'n yn gwneud y pethau dwi eisiau chdi wneud, dim iws i fi. Mae'r pwynt yma'n bwysig, achos da ni'n byw mewn cyfnod sinicaidd. Ddim yn credu dim byd. Dal yn ôl gynta cyn commitio'n byd. Wel, dangos beth ti'n gallu wneud gynta. A mae yr arglwydd Iesu'n fama yn rhybuddio pobl Galilea. Peidiwch â bod fel. Achos os da chi'n mynd i fod fel, da chi'n mynd i gredu yna i go iawn. Da chi'n mynd i ddod i fadnabod i go iawn, achos cwbl da chi isio ydy i fi berfformio i chi. A mae hwnna'n rhywbeth pwysig i ni feddwl amdano fo fel Cristnogion hefyd. Pan ydyn ni'n meddwl am yr arglwydd Iesu, ydyn ni yn meddwl amdano fo fel just rwy'n sy'n gwneud stwff i fi pan dwi angen? Ydyn ni'n gallu bod yn galon galad ac yn rhyw fath o ddal yn ôl cyn addoli, dal yn ôl cyn trystio ac yn dweud, wel, dangos rhywbeth gynta, na i wneud rhywbeth wedyn. Da ni'n gallu trin mab y dyn fel la. Dim perthynas o ffydd ac isio trystio yn Iesu Grist ydy hynny, ond rhoid yn hunan uwch i benno a dweud, o, gyna rhywbeth ta. Entertainia fi. Llenwa'r gap yma sgynna'n fy mywyd. Mae eisiau ni edrych yn ddofn ar yn calona'n hunan a gofyn, sut ydyn ni'n meddwl am Iesu? Sut ydyn ni'n gweddio? Pan ydyn ni'n gweddio, wrth gwrs mae'n gwbl briodol i'r Cristion ofyn am gymorth, gofyn am help, a pan da ni mewn sefyllfa desbryd fel y tad yma, bod ni'n mynd at Iesu a dweud, please, gna rhywbeth. Ond os na dyna'r unig beth ydyn ni'n neud wrth weddio, lle mae'r moliant? Lle mae'r trysori? Lle mae'r gwerthfawrogi ac yn dweud, arglwydd Iesu, ti'n hyfryd, ti'n wych, hyd yn oed os ti ddim yn rhoi yr union beth yma i mi. Mae yna wahaniaeth yn does rhwng defnyddio rhywbeth a trysori rhywbeth. Mae gynna i gar, a dwi'n defnyddio fy nghar. Dwi'n mynd i drysori fo, achos na i fod yn onest efo chi, os ti'n nghar i'n torri lawr, neu mynd yn rhy ddrud, neu jyst gael gwarad yn efo. Achos di o ddim yn gwneud be mae o fod i wneud. Pwrpas mawr car yn fy mywyd i, ydy mynd o A i B, a dyna fo. Ond mae gynna i ffrindiau, a maen nhw'n licio hen geir,
a maen nhw'n trysori'r ceir yma. A chdi bod beth dwi'n rhyfeddu? Dyn nhw'n mynd yn nhw bron byth. Maen nhw'n y garage, maen nhw'n spotless, maen nhw wrth i bodda hefo'r ceir yma, bod nhw yn ymarferol yn ddim defnydd iddyn nhw, ond maen nhw wrth i bodda hefo nhw. Pan da ni'n meddwl am y perthynas ni a Iesu Grist, pa un ydi o? Ydi o jyst yn defnyddio Iesu achos bod o'n gwneud bywyd ni'n haws? Neu ydi o'n trysori? Ydi o'n rhyfeddu a jyst mwynhau bod efo Iesu bod bywyd ni'n gallu bod yn anodd? Wel, wrth gwrs, yn y darlun yna, mae rhaid ni sylweddoli mae'r arglwydd Iesu y ddau dydy. Mae o'n allweddol ar gyfer yn bywyd ni o ddydd i ddydd, ac mae o'n un i'w drysori. Ond mae rhaid ni wylio yn calon. A sylweddoli ddudodd yr arglwydd Iesu wrth Thomas er enghraifft. Thomas oedd yr un oedd yn gwrthod credu tan oedd o'n gweld, ac ar ôl iddo fo gredu, ar ôl gweld y tylla yn nwylo Iesu, be mae Iesu'n dweud? A am i ti fy ngweld yr wyt ti wedi credu? Gwyn ei byd yr rhai sy'n agredodd heb iddynt weld. Felly i ddechrau, da ni i gymryd rhybudd Iesu. Nad ydyn ni i feddwl am Iesu fel rhywun sydd yn bodoli mwyn gwneud pethau yn unig i ni. Da ni eisiau gofyn pwy ydi o. Pwy ydi o mewn gwirionedd. Ac yn ail, dwi am i ni sylweddoli yn ymateb y tad yma, tad oedd yn swyddog i'r brenin a'r mab, oedd ganddo fo fab Sal, yn ymateb y dyn yma, mae yna anogaeth gryf i ni. Sut i ymateb yn y ffordd gywir i Iesu, gweitha bod yn ffydd ni'n gallu bod yn ddryslyd ac yn ansicr. Achos mae'r dyn yma, y swyddog yma, yn mynd at Iesu, ac yn naturiol mae o'n desbret, mae o mewn argyfwng, achos mae fab o'n ddifrifol wael, mae o ar farw, ac mae o'n mynd at Iesu, ac yn gofyn iddo fo, please tyd i iachau, adnod 49, tyr di lawr, syr, cyn i'n plentyn farw. Ac mewn ymateb i'r cais, mae Iesu yn deud yr adnod yna am heb i chi weld arwyddion a rhyfeddodau ni chredwch chi byth. Felly mae yna awgrym bod Iesu yn ei gynnwys hefo'r Galileaid eraill. Ella bod ei reswm cyntaf dros fynd at Iesu ddim yn gywir. Ond mae'n amlwg bod yna ddigon o ddryswch yna, bod o isio gweld gwerth, ond bod o hefyd wedi gweld rhywbeth arbennig yn Iesu. Felly mae ffydd o'n ansicr, mae ffydd o'n yn ddryslyd. Ond hyd yn oed bod gynno fo ffydd, ella hefo elfen o anghrediniaeth, ffydd sydd ddim ella'n gadarn iawn, mae'r ffaith bod o jyst yn mynd ac yn mentro gofyn i Iesu yn ddigon i'r arglwydd Iesu ymateb iddo fo. A mae hynny yn gysur enfawr i chi a fi yn dydy. Pan mae'r pwynt cyntaf yn gofyn i ni edrach ar gyflwr, yn calon ni a'n ffydd ni mewn perthynas â Iesu Grist, mae'r ail bwynt yn atgoffa ni, hyd yn oed os ydyn ni'n gweld bod ni allan gweddïo'n hunanol, bod ni'n meddwl am Iesu mewn ffordd fi gyntaf, hyd yn oed bod ni'n cydnabod hynny, allwn ni dal fynd at Iesu a deud, sori, maddau fi. Helpa fi i ddelio hefo sut ydw i, a helpa fi i ymddiried yno ti fel y mab sydd yn fendigedig, fel yr unig waredwr sydd yn gallu delio a'n hunanoldeb i, sydd yn gallu delio a niffig ffydd i. Achos mae ymateb y tad yma yn digwydd mewn camad ydy. Dangos ffydd yn raddol mae o'n de. Dydy o ddim yn mynd at Iesu ac yn deud yn syth, dwi'n gwybod na chdi di mab Duw, dwi'n gwybod y gallu di wneud be bynnag sydd angen i wneud yn syth. Mae o'n mynd mewn cama achos i ddechrau mae'n deud, tyd at fy mab i. Ac mae Iesu yn deud yn adnod, yn adnod 50, dos adref, meddai Iesu wrtho, y mae dy fab yn fyw.
A'r ail gam ydy bod y tad yma'n deud, dim yn deud, credodd y dyn y gair a ddwedodd Iesu wrtho, a chychwynodd ar ei daith. Felly'r cam cyntaf ydy trystio bod Iesu wedi deud y gwir. Felly mae o'n dod o man cyntaf yn deud tydi'n hifi, mae Iesu'n deud dos adra, mae dy fab di'n well, mae o'n credu be mae Iesu wedi ddeud, ac yna mae'n cymryd y cam nesaf sef mynd am adra. Ond yr hyn sydd yn ddadlennol ydy, dio ddim yn cyrraedd adra. Chi'n sylwi? Dio ddim yn cyrraedd adra i gael y prawf, os liciwch chi, bod y mab bellach yn well. Mae o ar y ffordd adra, ac mae yna bobl yn dod ac yn deud mae dy fab di'n well. Ac wrth iddo fo sylweddoli, mae Iesu ydy y rheswm pam bod ei fab o'n well, a bod o'n matcho fyny, os liciwch chi'r amseru, yr union adag pan nath o ddeud hynna wrtha fi, nath fy mab i oedd adra wella, dyna lle mae o'n dod i'r ffydd ddyfnach yna. Fo a'i deulu, medda adnod 53. A sylweddolodd y tad mae dyna'r union awr y dywedodd Iesu wrtho, y mae dy fab yn fyw, ac fe gredodd ef a'i deulu i gyd. Felly, be da ni fod i wneud efo hyn? Os da chi yma bore yma, a da chi'n stryglo. Da chi'n stryglo yn eich ffydd. Mae gennych chi amheuon, mae gennych chi ofna, ella bod gennych chi euogrwydd, achos bod chi'n gwybod, dwi'n wedi trystio'n Iesu. Neu dwi wedi cael rhyw agwedd hunanol lle dwi'n troi at fo weithiau, ac yn cymryd sylw yn fo droion eraill, ond diolch yn para. Ac ella bod chi'n poeni bod chi'n bell i ffwrdd o'r arglwydd Iesu. Cofiwch y stori plant. Pellter ddim yn gwneud gwahaniaeth i Iesu. A mae o'n galw ni i ymddiried yn ei airo yndi, ond yn fwy na hynny i ymddiried yn ei berson o. Mae gynno fo'r gallu, yr awdurdod, mae gynno fo'r tosturi y cariad a'r gras i ymwneud â ni pan ydyn ni'n ansicr, pan ydyn ni'n ddryslyd, pan ydy'n motifs ni ddim yr hyn y dylia nhw fod. Achos dyna pwy ydi o. Ac at bobl fel yma mae o wedi dod mwyn bod yn waredwr yn achubwr iddyn nhw. Mewn man arall, mae Iesu yn iachau mab i dad oedd yn gofyn iddo fo am help. Ac mi ddudodd y tad yna, yn Marc 9, yr geiriau cofiadwy, yr wyf yn credu, helpa fi yn fy niffig ffydd. Gweddiwch hynny os da chi'n y sefyllfa yna. Arglwydd Iesu, dwi ddim lle dylio ni fod yn helpa fi fel ag yr ydw i rwan. Dwi eisiau cychwyn trystio na ti, a dwi eisiau i ti trwy dysbryd glân yn helpu ni i ddod i'r ffydd ddofn gyfoethog yna, lle dwi'n deud dwi'n mynd i roi fy mywyd yn llwyr i ti. Chdi ydy'r unig un sydd yn mynd i ngwella fi yn dragwyddol. Achos dyna mae Iesu yn ei wneud ynda, yn niwadd yr hanes yma. A dyna di'r pwynt ola sgynno ni. Da ni'n gweld awdurdod a thrigaredd Iesu. Mae o'n iachau y bachgen yma oedd ar fin marw. Ac mae o'n gallu gwneud gwahaniaeth tragwyddol i'ch bywydau chi a fi, achos pwy ydi o? Fo ydy'r gair oedd yna yn y dechreuad gyda Duw. Fo ydy'r un sydd yn cynnal pob peth a'i air nerthol. Fo ydy gwaredwr y byd. Ond meddyliwch gwahaniaeth mae hynny'n wneud i'n struggles ni bore yma. Os ydych chi'n poeni am rhywbeth, os ydych chi'n teimlo bod chi wedi methu mewn rhyw ffordd, os ydych chi yn teimlo'r euogrwydd yna bod chi wedi anwybyddu yr arglwydd. Mae gynno fo awdurdod i ddod mewn i'ch sefyllfa chi a'i throi hi ben i weirad, i roi bywyd i chi lle da ni'n farw yn ein camweddau. Sam angen i ni ofyn am wyrth ganddo fo, sam angen i ni ofyn iddo fo wneud rhywbeth rhyfeddol i ddangos hynny, mae o di gwneud y cyfan yn barod. Mae gynno ni gyfres lle da ni'n edrach ar arwyddion sydd yn dangos pwy ydi o, a mae gynno ni yr un arwydd mawr unwaith am byth. Mae gynno ni groes Calfaria a'r atgyfodiad y byddwn ni'n ei ddathlu erbyn dechrau mis nesaf. Sam angen iddo fo wneud rhywbeth arall i'n perswadio ni. Mae o di gwneud yr hyn sydd angen
Yr alwad ydy i ni edrach ar Iesu. Plygu o'i flaen o'n cydnabod yn angan a'n gwendid a gofyn tyd i mywyd i. Tyd i roed bywyd i mi lle nad os gynnau fel ag yma hi rwan. Iach fi, madda i mi ymhechoda. Chybod yr hyn sydd yn hyfryd? Gwybod bod Crist wedi gwneud mwy na digon yn barod, achos mae Rhufeiniaid 5:6 yn deud, oherwydd y mae Crist eisoes yn yr amser priodol a'n unau'n ddiymadferth wedi marw dros yr anniwiol. Be mae Iesu'n gallu wneud? Mwy nag y gallwn ni ddychmygu. Be mae Iesu wedi wneud? Wel, da ni'n cael myfyrio ar hynny achos bod wedi cael ei gofnodi yng ngair y Duw i ni. Be da ni'n mynd i wneud efo hynny? Da ni'n eisiau cario mlaen i chwarae top trumps, na dda. O, mae Iesu'n gallu gwneud hyn. Mae Iesu'n gallu gwneud hyn. Mae Iesu wedi gwneud y wyrth yma. Pwy ydi o? Guess who? Pwy ydi o i ni bore yma? Ydi o'n waredwr i ni? Ydi o yr achubwr yr ydyn ni'n fodlon deud, mae yna lot o bethau dwi'n meddallt, mae yna lot o bethau dwi'n bryderus amdano nhw, ond dwi'n trystio yna ti arglwydd Iesu. Fanna da ni'n cychwyn. Ac wrth i ni roi yn hyn i ni'r arglwydd Iesu, achos bod gynno fo awdurdod, achos bod gynno fo'r fath ras a chariad, mi wneithon cynorthwyo ni gam wrth gam, fel y ddigwyddodd i'r tad yma, i ddod i bwynt lle da ni'n deud, dwi isio mwy. Dwi isio gweld mwy, dwi isio moli mwy, dwi isio eistedd, stopio, tawelu a rhyfeddu at pwy ydy hwn i fi, ond yn fwy na hynny, pwy ydy hwn i unrhyw un arall sydd yn fodlon dod ato fo. Meddwl ac ystyried pwy ydy o, a gweld hwn yn wir ydy gwaredwr y byd. Dwch i ni dreulio amser cyn i ni ganu clod, yn myfyrio, yn gweddio ar ei Grist dod yn fyw i ni, ac mwyn i ni gael ei drysori fo fel yn gwaredwr ni. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am y cyfle bore yma. Yng nghanol prysurdeb a dryswch yn bywyd, bod ni'n cael cyfle i fyfyrio ac i ystyried pwy wyt ti. A da ni isio i'r hyn yr wyt ti wedi wneud fod yn fodd i ni weld yn gliriach pwy wyt ti i ni bore yma. Delia'n ofna ni, plis. Helpa ni weld Crist yn ei fawredd yn gliriach a cymell yn calonna ni i bwyso, i drystio, i ymddiried yno ti. Fel yn gwaredwr ni, sydd wedi marw unwaith am byth i dalu'r pris am yn pechod ni, ond yn gwaredwr ni sydd yn waredwr y byd hefyd, a gododd yn fyw o'r bedd, i goncro marwolaeth, i roi i bawb o'th bobl fywyd tragwyddol. Dangos dy hun yn dduw byw i ni, yn dduw sydd am fod yn ganolbwynt yn bywyda ni, yn dduw y gallwn ni ymddiried yno fo bob dydd am byth. Clod i thenw. Amen. Da ni am orffan bore yma. Yn canu, mae Iesu yn fwy na'i roddion, mae ef yn fwy na'i ras, yn fwy na'i holl weithredoedd o fewn ac o'r tu fas. Pob ffydd a dawn a ffurdeb mi lefa amdany'n twy, ond arno'i hun yn wastad edrychau'n llawer mwy. Gweld wyneb fan wylid wna i'm henaid lawenhau. Trwy'r cwbl ges i eto, neu fyth gaf ei fwynhau, panelon twy yn eisiau, a mi fydd y pethau da ni'n dibynnu yn nhw yn mynd ac yn dod, panelon twy yn eisiau, pam bydda fi yn drist, tra caffwyf weled wyneb
siriolaf Iesu Grist. Teilwng wyt ti i gymryd y sgrôl ac i agor ei seiliau, oherwydd ti a laddwyd ac a brynaist i ddiw a thwaed, rai o bob llwyth ac iaith a phobl a chenedl. A gwnaethos twy yn urdd frenhinol ac yn offeiriaid i'n Duw ni ac fa deyrnasant twy ar y ddaear. I'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen y bor mawl a'r anrhydedd a'r gogoniant a'r nerth, byth bythoedd. Amen.